Γεια σας και καλώς ήρθατε στη Вила Панорея. Здравейте и добре дошли в Вила Панорея, скритото бижу в местността Гени на остров Левкада. Тук ще откриете място, където спокойствието, природата и лекотата на средиземноморския живот се сливат в съвършена хармония. Вилата носи името на своята собственичка Панорея, с която ще ви срещнем по-късно във видеото. Къщата е с капацитет до 8 души. Разполага с 3 двойни спални и един напълно обзаведен отделен апартамент, който се намира на най-горния етаж. До Вила Панорея се стига по хълмист път, който отвежда до частният паркинг, разполагащ с 6 паркоместа. Най-хубавото е, че това лято Вила Панорея може да бъде вашата ваканционна къща. В този хаус тур ще видите пълна обиколка на Вила Панорея, а за резервации ще получите директен контакт с собственика. Хайде да я видим! Започваме нашата обиколка с приземния етаж. Тук се намира напълно обзаведената кухня, оборудвана с всичко необходимо за дълъг и приятен престой. От балкона точно до кухнята се разкрива една от най-зашеметяващите се гледки към залива. Представете си само да започвате деня си тук с утрешното си кафе. Нека се качим към първия етаж, където ни очакват трите спални. Първата спалня ни очаква просторна стая с удобно двойно легло. Интериорът се състои от топли цветове, а естествената светлина създава усещане за спокойствие и хармония. Перфектно за вашата почивка. А нека сега преминем към втората спалня. Стаята разполага с голямо двойно легло, собствен балкон с изглед към морето и самостоятелна баня. Преминаваме и към третата спалня на този етаж. Обзаведена е с 2 единични легла, което прави вилата подходяща за семейства с деца. Преминавайки от другата страна на вилата, ще открием самостоятелния апартамент, който се намира на последния етаж на къщата. Апартаментът разполага със собствена баня, кухня и 2 тераси, а интериорът е в автентичен средиземноморски стил. А сега, нека да видим истинската магия на Вила Панорея. Център на вниманието, несъмнено, е уникалната гледка към залива. Тук е перфектното място за летни вечери и споделени моменти. Зона с голямо барбекю, масивна дървена маса и диван за отдих. Вила Панорея се намира на отлично място в югоизточната част на остров Левкада, само на няколко минути от плаж Десеми и оживеното градче Нидри, където ще намерите таверни с традиционна гръцка кухня. Само на 200 метра от вилата можете да наемете лодка и сами да откриете скритите заливи на острова. Остров Левкада е известен в цял свят с някои от най-красивите плажове в Гърция, като Егремни и Порто Кацики, познати с кристално чистата си вода и бели скали. Левкада е един от малкото гръцки острови, до който е изграден морски път и се стига с кола. Тук всяко място крие уникални гледки и живописна природа. Καλώς ήρθατε στη Βίλα Πανорея. Πανорея, πώς γεννήθηκε η ιδέα για τη δημιουργία της Βίλα Πανорея? Αρχικά ήταν η ιδέα των γονιών μου να χτίσουν 2 σπίτια για τα παιδιά τους. Έτσι λοιπόν το ξεκινήσανε, φτιάξανε ένα πολύ μικρό μέρος του σπιτιού, συγκεκριμένα τη Σοφίτα, που είναι ένα αυτόνομο studio apartment, και το υπόλοιπο είχε μείνει σαν οικοδομή. Έτσι λοιπόν αποφάσισα και εγώ με τον άντρα μου να το τελειώσουμε για να έχει και το παιδί μας.
ένα σπίτι αργότερα. Έτσι λοιπόν, όμως το 2017 που σχεδόν τελείωσε το σπίτι, επειδή οι υποχρεώσεις μας όλες ήταν στη Λευκάδα και η δουλειά μας, ήταν πολύ δύσκολο να μείνουμε εδώ τελικά. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε αυτό το υπέροχο μέρος να το μοιραστούμε με τον υπόλοιπο κόσμο, που θα του άρεσε να μείνει σε ένα μέρος που θα είναι κοντά στη φύση, που θα του δημιουργεί ηρεμία, θα βλέπει την ομορφιά, θα είναι κοντά στη φύση. Και έτσι ξεκίνησε η ιδέα για να γίνει ένας χώρος φιλοξενίας. Η αλήθεια είναι, δεν ήξερα τι όνομα να βάλω και είπα να το ονομάσω με το όνομά μου, γιατί έχει ένα συμβολισμό το όνομά μου, σημαίνει πολύ όμορφο, και είπα ότι ταιριάζει όμορφα να συνδέσω το όνομά μου, το τι σημαίνει το όνομά μου, με το σπίτι που ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα αυτή, στην ομορφιά. Ποιο είναι το συναίσθημα που θέλετε να νιώσουν οι επισκέπτες σας όταν βρίσκονται εδώ? Νομίζω αυτό φαίνεται και αυτή τη στιγμή που καθόμαστε εδώ, νομίζω ότι θα περάσει στους ανθρώπους που θα δουν αυτό το βίντεο αυτή η ηρεμία, να είσαι μέσα στη φύση, να νιώθεις τόσο όμορφα και πολύ κοντά στη φύση, στη θάλασσα. Συνδυάζει νομίζω και τα δύο, ότι είναι στο βουνό, αλλά παράλληλα είναι και δίπλα στη θάλασσα. Έχει το συνδυασμό των δύο βασικών στοιχείων της φύσης, βουνό και θάλασσα. За повече информация и резервации може да посетите официалният уебсайт villapanorealevkada.gr или да се свържете директно със собственика на посочения телефон. Благодаря ви, че гледахте моя хаус тур на Вила Панорея.